Sarpo teronarong langbuko long haladak sainik school project nang lelo halabang so project upon non kam cheng bang bom tanglo art development and chenglo forest clearance kaduk we cheng bom tanglo sida me hadak ke do tu rong in koisus don in koisus se longli affected atu longli kanu hok du natu alang litum chini pame melang ko pisi ta so school ke bang pen alang litum kisung jima ke joy ke jima halabang so lam ke chini ne pin lang lasi lahai hoi alam nilitum kami than bom lo sita rat atum tame ka chini ne dum sike ong lang la penang parke la kapre ka state pen tame texer atum professor atum scholars atum tame karbiang long phan nang ka chini kang tung atum do dak litum resources ko son sidak preserve jema illegal ko pine doma we ma lahai tame dak lahai hui tame news long klang o la pen in karbiang long non ke news long do kok lo India map long ta la sela hai hu alam ka chini mala dum ta chining tung si la ke wang lo pini la pen la bang so ke wang fut rong sor tum nang che tong dun rong sor tum nang ar phan arjulo kopilo nang le tum ka chini ke puma sela tum jata nang than phek the kopi si sainik school long pen kopi sale doji ma polam la tum chini ne la pen dak admission a procedure ko son lo ta chini ne la dak recruitment a procedure ko son lo puta la hai tum rong sor tum chini ne la sela hai hu alam ala ka chini atum sainik school ka charlie atum tame do halai tum tame theni ke thani panselang le tum han wang lo sita me pini dak tong sokot pen police force nang toy dak dilai la pen dak manja a police force nang toy pen halabang so peaceful democratic pini ka chingwai ka chingsai ji ka che thanji alam mang ke pini ka than nong le det lan da galilang nilitum phan non mat pini pen nang tum han dak yong sike wang lo bonte nang han case pen nang arrest at ji basil tum han dak manja SI lo na pen ha dilai tum bahani tame tum hanang ba feril ason si ason ak taksi rong sor phan tame amen nang tok lo her hab lo je labang so a project la ke government a project la ke nang tum jad noi long le che pek du nang pol ason si her hab la son si claim la sinone tum pung tung bang la hen lo hong pen ke wang tum phan alang le tum professor tum research scholars tum phan non mal alang tum phan detain pen pajok serak ning pajok ngoi la jong si pajok je lo tang te la ke Karbiang long sor rat ke lagi tur kapi bang ke lagi angkat klang lan Sata kumani pan kairas mane kes FIR la son restart la son dena nili tum phan nang ke res kali bode dak khana anda nange wanja kam ta ave ke di hok pet ke police tum mangai tum hanang ke res lo kita me rat tum nang chini dun der ajok non ke nang ke res kali pusalang tum cepak klang lo la pe non hong pen ke wang tum phan bang ke alang le tum arju bom lang pipini investigate bom lang la tum phan tame la si alang litum ta alang tum phan detain pusalang tum pulo hatum han tame nang lo serak ning gusin tum sonne hola hong pane ba kopia department kopia tum lo sa alang litum ke la environment hin ka charlie ke thek tum la pen inut bang ke la ke IMM Indian Institute of Management lo la multi purpose project long pini ne apu thak hai lo ke than bang alang ke asil hai ke chini phan ke rong wang wek nai kali madi asil hai aphan si alang litum ke wang lo chini phan si ke wang la